sunglawi tukmi ni le caan chungah kei zong a biathiang chim kho dingin pulpit tlang thiang ah ka kai khawh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ka rian ṭuanṭi hawi ṭuanvo ngeitu nan cungah kai lawm ti kha ka lunglawmhnak a hmaisa te ah van langhter ta ka duh. Tuzing ah caan tawite i ruahṭi dingah Baibal Cathiang rel ka duhmi hmun hnih ah a si lai. A hmunkhatnak Kolos dal khat caang kuanak, Kolos dal khat caang kuanak ka rak rel lai. Nan kong kan theih rian nan caah thla kan cam lengmang. Pathian nih nannih cu amah hngalhnak le a thlarau nih an pekmi hna fimnak le hngalhnak in in khahter hna seh tiah Pathian cu kan nawl. Nan kong kan theih rian nan caah thla kan cam lengmang. A hmun hnihnak Kolos ṭhiamṭhiam Kolos dal hnih Sorry, Kolos dal li relnak pathum. Kolos dal li relnak pathum. Cun Pathian nih a bia chimnak caan, Khrih biathli phuannak caan cu a kan pek nakhnga kannih ca zongah thla rak cam lengmang ve u. Kannih ca zongah thla rak cam lengmang ve u. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Amen. Tuzing hi thlaithar zarh in caan hman a si nain tuzing ah ka thinlung chungah a ummi thla ka rak i camnatmi tu i ruahṭi dingah ka rak i tim i cucu kan sinah nan sinah Pathian um ko seh ti a si lai. Atu lio kan khua caan kan sining kan zoh kan ruah tikah Kan member in kan zoh si ahcun hmun kip ah kaa kip ah kan i check hna i kan miphun in kan zoh si zongah hmun kip ah kaa kip ah kan i check lio caan a si. Hi lio caan ah ka thinlung chungah fak ngai in khua a ka ruahtertu, fak ngai in thla a ka camtertu, zeidah a si kan ti si ahcun pakhat le pakhat thla i campiak hna usih law pakhat le pakhat hi thazaang i pe hna usih law hi kan i ṭheknak in hin Bawipa Pathian nih kan bu in a kan tonter ko lai ti hi ka ruahmi a si. Cu kan bu in kan i ton khawh nakhnga ding caah cun nan sinah kan sinah Pathian um ko seh ti kha tlang ka van i tar duhmi cu a si. Atu lio kan boruak kan sining kan zoh kan cuanh a si ahcun Nithar thlathar kan van naih, kan van phan. Phone kan i chawnh hna, kan i biak hna, thawng kan i hal hna tikah umṭhutnak te an ngai i an li a leng hna. Kanmah lila zong a luan cia caan kan ruah tikah kan li a len lio caan a si. Kum hnih chung a bu in kan ṭhu kan dir kho ti lo i thong hnih kum 20 kumpi kum khat chung hmunkhat ah kan um nain a bu in kan i tong kho lo. Thong hnih kum 20 le kum khat kan van phak tikah a bu cu chim lo a ṭhek in kan van i ṭhek hna i Atu lio ah Halkha kan dirhmun in inn thong thum in thong li kar hi hmun dang ah kan um chung men lai tiah kan nu le kan pa nih an ti. Inn kan hranh chung, Kan Khrihfabu in kan chim a si ahcun inn zal 50 hrawng nih hin kan inn kan hrenh chung men lai tiah kan ruah. Hmunkip ka kip ah dam ruah ah him ruah ah kan va kal hna, kan va ṭhu hna, kan va dir hna. Cu him ruah dam ruah kan va kalnak zongah cun ngaihchiatnak thawng nih an rak kan phenh i ngaihchiatnak thawng kan theih caan tampi a um tawn. Cu lio ah hmunkip kakip kan i ṭhek lio caan ah kan member in kan miphun hawi in ka thinlung chungah a ummi cu kan bu in kan i ton ṭhan hlan tiang nan sinah Pathian um ko seh. Kan sinah Pathian um ko seh ti hi ka thlacamnak a si. Khrihfa hlabu number 25 kan zoh a si ahcun hi Khrihfa hlabu number 25 hi Christian goodbye Khrihfami i thlahnak i thlahnak hla an ti na tein atu lio ah keimah ka thinlung chungah cun keimah nih ka khan sa ning ka feeling ah cun i thlahnak si loin i ruah ruahchannak hla tu in atu ah hin ka thinlung tu in ka khan sa ruahchannak hla in ka khan sa i cucu tuzing ah hin hleikhun in i ruahṭi dingah ka van i thimmi a si. Ruahchannak hla in ka thinlung chungah zeitindah an kuat hna kan ti si ahcun kan i ton ṭhan hlan tiang nan sinah Pathian um ko seh ti te kha postcard tein an tuah i ca an kuat tawn hna. Cu tikah ralram i ummi si hna seh, khualtlawnnak i ummi si hna seh, hmunkip kakip i ummi hna nih cute cu an tinco tikah thazaang thar an lai. A kuatu hna zong lunglawmhnak in an khat ti kha a tuanbia ah kan hmuh khawhmi cu a si. Cucu a verse pakhatnak a hla kan van zoh si ahcun kan bu in kan i ton ṭhan tiang in nan sinah Pathian um ko seh. Amah nih him in keng ko seh. Amah chimhhrinnak in lam sial seh a ti. Pathian nih kan umnak hmunhma cio ah, kan i dornak hmunhma cio ah, kan va i ṭheknak hmunhma cio ah kan veng sehlaw, amah nih lam kan hruai sehlaw, amah nih a kan umpi a si ahcun kan bu in kan i tong hrimhrim lai ti hi ka zumhmi a si. Kan i ṭheknak ah kan va umnak hmunhma cio ah Bawipa nih kilven kan hau. Bawipa nih lamhruai kan hau. Bawipa hmuhsaknak kan hau i cutite cun kar kan hlan a si ahcun tikcu caan tikah Bawipa Pathian nih nihin ah kan member vialte hna, kan miphun hawi vialte hna kan i ṭheknak hmunhma in hin kan bu in a kan tonter ṭhan ko lai ti hi verse pakhatnak chung tein van langhter ka duhmi a si. A verse pahnihnak kan bu in kan i ton ṭhan tiangin kan sinah Pathian um ko seh. A thla in in huhpheng ko seh, nifa tein rawl in pe ko seh, a ti. A verse pakhatnak ahcun hmunkip kakip i ummi vialte hna caah nan sinah Pathian um ko seh a ti. Sihmanhsehlaw a verse pahnihnak ahcun kan sinah Pathian um ko seh a ti ṭhan. Nan sinah siseh, kan sinah siseh, Pathian nih a kan umpi a si ahcun kan i tong ṭhan lai ti kha langhter duhmi a si. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna, harnak caan chungin, caan chia chungin a kan huhpheng pengtu hi kan Pathian a si i Ei awk nifa a kan pe pengtu zong a kan cawm chuahtu zong kan Pathian a si caah nan sinah kan sinah Pathian a um peng a si ahcun kan bu in kan i tong ṭhan hrimhrim ko lai. Kan bu in kan i tong ṭhan hrimhrim ko lai. A pathumnak, verse pathumnak ahcun kan bu in kan i ton ṭhan tiangin nan sinah Pathian um ko seh. Sifahnak kha na hmuh tikah nangmah kha a kut in in pom ko seh a ti. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna, kan miphun hna, kan i ṭheknak hmunhma ah, kan va i dornak hmunhma ah, harsatnak le lungretheihnak kan va ton zongah Bawipa nih a kut in in pom ko hna seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a langhtermi cu caan dongh tiang nan sinah kan umpi hna lai tiah a ti. Bawipa nih a kut zanem in harnak kan ton lio caan zongah kan va i dornak ah zawtfahnak nih an van kan tlunh caan zongah lungretheihnak nih a kan tlunh caan zongah caan dongh tiang nan sinah kan umpi hna lai tiah a kan titu kan Pathian a um caah kan bu in kan i tong ṭhan te ko hna lai. Kan bu in kan i tong ṭhan te ko hna lai. A palinak ah kan bu in kan i ton ṭhan tiangin kan sinah Pathian um ko seh. Dawtngiatnak puan kha lek ko seh. Thihnak tilet kha daihter ko seh, a ti. Thihnak tilet kha daihter ko seh. Kan bu in kan i ton ṭhan hlan tiang, a ti. Dawtmi nu le pa hna, kan bu in kan i ton ṭhan khawh nakhnga ding caah kan Pathian nan sinah um ko seh, kan sinah um ko seh. Thlacamnak in pakhat le pakhat i philh hna hlah usih. A chorus ah a langhtermi kan i ton ṭhan hlan tiang, kan i ton ṭhan hlan tiang, Jesuh sin kan i ton hlan tiang, kan i ton ṭhan hlan tiang nan sinah Pathian um ko seh a ti. Hlaphuahtu pa nih a chorus ahcun kan mihring in kan i ton khawh lo zongah kan mihring in kan kut kan i tlaih khawh lo zongah vancung Pathian sin tal ahcun aa tongmi si ko hna usih ti kha a langhter. Jesuh sin kan i ton hlan tiang a ti. Kan mihring in kan i ton khawh lo sual hmanh ah kan Bawipa Jesuh Khrih sinah ai tongmi si ko hna usih ti kha a cross ahcun Jeremiah Rankin nih hin a langhtermi a si. Dawtmi nu le pa hna, hi hla kan van sak i kan van ngaih tikah hin Bawipa nih umpimi le Bawipa nih lamhruaimi hna cu caan khatkhat ahcun kan i tong ko lai ti kha a langhtermi a si. Kan mihring in kan i ton lo hmanh ah vancung khua ah Jesuh Khrih sinah kan i tong lai ti kha thazaang a kan pekmi a si. Kan van relmi Kolos dal khat caang kua le Kolos dal li caang thumnak ah khan zeitindah kan hmu kan ti si ahcun dal khat caang kuanak ah nan kong kan theih ri in nan caah thla kan cam lengmang e a ti. Mithiang Paul nih cun a pahnihnak ah mithiang Paul ṭhiamṭhiam nih kan ca zongah hin thla kan campiak ve u a ti. Khrihfabu an rak dir ka ah zultu hna le zumtu hna an tuahmi lakah duh a nung bikmi le ai dawh bikmi le an rak sunhsak bikmi pakhat lakah ai telmi cu pakhat le pakhat thla i campiak hi a rak sim. Chan a tlai tuk ti kha an i fiang. Hmual a ngei tuk ti kha an i fiang. Pakhat nih pakhat thla a campiak, pakhat nih pakhat kha thla a campiak tikah ṭhawnnak an rak tingco tuk ti kha an rak i fiang. Pakhat nih harnak a ton tikah thla a rak campiak i pakhat nih lunglawmhnak a ton tikah thla a rak campiak i cu thlacamnak tein hmunkhat ah an umpi lo zongah an thlacamnak in an thinlung in lumsa tein an rak i peh lengmang hna. Nihin ah hawikom dawt vialte hna, atu lio caan ah hin pakhat le pakhat a bu in um kho hlah hmanh usih law kan thinlung in aa naih khawh peng nakhnga ding caah le kan thlacamnak van i ai tongmi si peng nakhnga ding caah kan member vialte hna, kan miphun hawi vialte hna, hmunkip kakip i cikhat a um chungmi vialte hna thla kan in campiak hna i kan nih ca zongah hin thla rak kan campiak peng ve u ti zong van nolh ṭhan ka duhmi a si. Cu kong cu mithiang Paul nih aa fian tuk caah atu kan van relmi Kolos Khrihfabu caah khan thla amah nih a campiak hna i cu lawng hmanh si rih loin Kolos Khrihfabu khuami hna zong kha thla rak ka campiak ve u tiah a ti hna. Zei ruangah mithiang Paul hi lio caan ah hin thonginn chungah hri le hreng in a um lio caan a si i an mipum in an i ton khawh lo lio caan a si natein thla pakhat le pakhat an i campiak tikah lumsa tein caan an rak hmang, an rak ṭhu dirṭi. Kan mihring in umṭi hlah hmanh usih law thlacamnak in umṭi ko hna usih. Kan thlacamnak ah ai tongmi Khrihfabu miphun hawi si ko hna usih ti zong van langhter ṭhan ka duhmi a si. Tuanbia pakhat Reverend Gordon Zaṭhio nih a ṭialmi ah zeitluk in dah thlacam a sunlawi le thla i campiak hmual a rak ngeih kha a langhter i vuikhat cu khualei i professor pa le a siangngakchia Taluk ram ah an va kal a ti. Zan khat cu ruah lo piin cu professor pa cu a paw a fak i a paw a fah tikah a thi ding dirhmun ah khin a phan cang. Um tawk hngal lo in um, awlokchong in um, vansang in a um, zei tuah awk a thei ti lo. Cu an umnak khua le sizung um lo i sekhan te lawng um. Cu sekhan i rianṭuantu nih an van zoh tikah appendix a ril fong hlei a kek cang i cucaah cun operation tuah hau sihmanhsehlaw hika ah operation tuahnak a um lo caah si kan chunh lai i fahdaihnak si mitkuhnak si kan chunh lai i cuticun kan van chiah chung lai. Cucaah cun a hawile hna, ka chim duhmi nan fiang maw? Mitkuhnak si ka chunh chung lai tiah ka ti tikah hin a chung le he bia chikkhat te an i ruah khawh nakhnga ding caah a chung le van pehtlai hna u ka ti duhnak te khi a si tiah lungdong taktak in sekhan zohkhenhtu nih cun a ti. Cu lio caan te ahcun mah professor pa i a pa hi pastor a si i American ah thawngṭha bia a chim cuahmah liopi a si an ti. Cu thawngṭha bia a chim cuahmah liopi ahcun a thinlung chungah ṭihnak a khat i ka fapa hi zeidah a tong ko lai? Thla van campiak timi lawngte khi a thinlung chung a um i sihmanhsehlaw thawngṭha a chim lio a si caah cucu zeirel loin chikkhat a van um i sihmanhsehlaw a celh ti lo i thawngṭha a chim lio ahcun kha member hna, ka thinlung chungah ka fapa hi zeidah a cang ko lai, thla van cam ta hna usih tiah a ti i thawngṭha a chim lio ahcun ngol in hmunkhat te ah an Khrihfabu ningpi in a fapa caah cun thla an campiak an ti. Cu lio caan ah cun Tuluk ram ah America nih President Nixon timi pa khual a va tlawn lio a si. Cu khual a va tlawn lio ahcun doctor ṭha ṭha ai ken hna i cu lio ahcun zanpi ahcun cu aa kenmi doctor pa cu prophet sa pa sin ahcun a va kal i kha operation kan tuah colh lai appendix hi rilfong lei i a kek cang caah a taksa chungah hin poison a khat dih cang caah tuah zokzok a hau a ti i operation cu a tuah zokzok i tlamtling tein a tuah i cuticun a nunnak cu a khamh khawh. A thaizing van dei te ah khan doctor pa nih a timi cu professor pa zahan zan i ka sinah kan umnak ah mi minung pahnih na van thlahmi hna kha ahodah a si kha kan siapa a zaw tuk caah nangmah hrimhrim na rak rat hau tiah an rak ka ti i ahodah a si tiah a hal. Cu tikah professor pa nih a lehmi cu aho hmanh mi ka rak thlah hna lo. Tuluk ram ah hin theihhngalh zong ka ngei lo. Ahodah a si hnga? Vanmi maw an si hnga? Tiah a rak leh. Cu tikah doctor pa nih cun aw vanmi an si tak lai tiah a rak ti. Cucu tuanbia nih zeidah a langhter kan ti si ahcun kan umnak hmunhma cio ah pakhat le pakhat thla kan i campiak si ahcun Bawipa nih harnak chungin lungretheihnak chungin hin vanmi a rak thlah peng ko hna ti hi fiang tein a langmi a si. Professor pa a nunnak ding caah lamhlatpi ummi Khrihfabu nih thla an campiak tikah cun lamkaltu ah a vanmi kha a rak thlahpiak ko hna. Khuazei hmanh kan um zongah pakhat le pakhat thla kan i campiak a si ahcun kan bu in kan i tong ṭhan hrimhrim ko lai. Nangmah nih kanmah caah thla kan campiak law kanmah nih nanmah caah pehzul tein thla kan rak cam peng ve lai ti zong van nolh ṭhan ka duhmi a si. Daihnak kan timi hi Hebrew holh in cun Shalom an ti i Shalom timi daihnak nih a chim duh taktakmi cu minung nunnak ah ṭhatnak, lawmhnak, hnangamnak, damnak thluachuah vialte cu Shalom chungah cun ai tel dih. Cucu minung nih pek khawhmi si loin Pathian nih a tuahmi a si. Biakam hlun in cu Shalom cu van leh tikah nan cungah daihnak um ko seh ti khi a va si. Nu le pa vialte hna, kan bu in kan i ton ṭhan hlan tiang nan sinah kan sinah Pathian daihnak um ko seh ti hi Khrihfabu nih thla kan i campiak pengmi hna a si. Kan chat pastor zong nih pumhfate Khrihfabu member dihlak kan sinah siseh, miphun hawi sinah siseh, thluachuah a kan halpiak pengmi zong kha a si. Kan dihlak sinah Pathian daihnak a um ding le kan dihlak sinah Pathian ṭhawnnak a um ding hi a rak biapi taktak. Kan dihlak sinah Pathian daihnak le Pathian ṭhawnnak a um si ahcun kan bu in kan i tong ṭhan te ko lai. Thla pakhat le pakhat rak i campiaknak zeitluk in dah a sunlawi kan ti si ahcun mithiang Paul cu thonginn a um lio caan ah khan thla a campiak hna. Thlacamnak in a nun a hrawmh hna. Hmun kip ka kip i ummi kan ber vialte le kan miphun hawi vialte hna, atu ah kan mipum in i tong kho hna hlah hmanh u sih law kan thlacamnak ah ai tongmi kan si ding hi philh hna hlah usih. Kan thlacamnak ah nan sin a phan peng. Kan thlacamnak cu zeidang khi si loin kan bu in dam tein him tein kan i ton ṭhan khawh nakhnga ding ca hi kan thlacamnak a si peng. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in kan nih ca zongah hin thla rak kan campiak peng ve u. Paul nih a cakuat reltu hna kha thil a cahmi hna cu thla rak ka campiak ve u ti kha a fial hna. Nan thlacamnak kannih zong kan herh ve i nan thlacamnak ah rak kan philh hlah u. Kan thlacamnak ah ai tongmi pakhat le pakhat kan si a si ahcun kan bu in kan i tong ṭhan hrimhrim ko lai. Kan thawngṭha a dongh lei kan kal a si ahcun Pathian kan sin a um caah kan bu in kan i tong ṭhan hrimhrim ko hna lai. Pathian nih umpimi si hi a biapi taktak. Nan sinah kan sinah Pathian a um caah kan i tong ṭhan ko hna lai. Pathian nih dawtmi kan si caah kan i tong ṭhan ko hna lai. Salm phungza le 27 nak ah Pathian nih a dawtmi hna cu an i hngirh karah an herhmi kha a pek ko hna e a ti. Nihin ah Khrihfabu pi kan herhmi cu member vialte i kan herhmi cu pumpak pakhat cio i kan herhmi cu kan bu tein i ton ṭhan kha si ko. Dam tein him tein i ton ṭhan kha si ko. Bawipa dawtmi kan si caah kan bu in kan i tong ṭhan ko hna lai. Kan bu in kan i ton ṭhan hlan tiang nan sinah Pathian um ko seh. Kan bu in kan i ton ṭhan hlan tiang kan sinah Pathian um ko seh. Christmas le kumthar kan van naih cuahmah. Biakinn nan rak hlam tuk ṭheo lai. Hmunkhat te i ṭhutdir nan rak hlam tuk ṭheo lai. Dawtnak in aa hnga aa ngaimi si hna usih law dawtnak in aa hlam pengmi si ko hna usih. Ṭhennak a um bang ton ṭhannak caan a um lai. Ahohmanh tlawttlau lo tein aa tong ṭhan khomi kan si khawh nakhnga ding caah nan sinah kan sinah Pathian um ko seh. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak, Bawipa daihnak tlung ko seh. Nan dihlak shalom.